Čestitam djevojkama na prvoj pobjedi u kvalifikacijama za prvenstvo 2026. godine. Mislim da nismo odigrali previše dobru utakmicu, ali smo ono što je najvažnije zabilježili ono što nas je najviše zanimalo, to je pobjeda. Drugo poluvrijeme je bilo kudikamo bolje. Igrali smo svi, nitko se nije ozlijedio što je bilo najbitnije, svako je dao poneki gol, atmosfera je bila predivna, dvorana je bila puna, nosila nas je publika, tako da nadam se da smo im prikazali jednu lijepu igru. Pa da, na početku možda nije išlo baš kako smo htjeli, kako smo planirale, nekako su nas usporile, umrtvile, onda smo mi napravili par grešaka, promašili i dosta zicera u prvom poluvremenu i možda rezultat nije kako smo priželjkivali, ali opet pobjeda je tu i 2 boda su tu. Bila je predivna publika i to te motivira, ali te isputava, želiš najbolje. Dobro smo otvorili utakmicu i šteta da nismo poveli 5-6 razlike na početku, pa bi se sigurno i one opustile. Nekako smo sa bez veze, rekao bih, promašenim zicerima, više su ispogađali njihovu golmanicu, uveli utakmicu u nervozu, ali evo, prva je utakmica, nadam se da će na sljedećim biti dosta bolje. Pa nešto slično Finskoj. Mislim, bit će tvrda utakmica, pogotovo gore kod njih. Moramo dati maksimalno sve od sebe, čak i više nego sad. Ako je to moguće, raditi puno čvršće faulove u obrani i onda će iz toga sve teći lakše. Pa smatram da je bolja, još i s time što je gostovanje puno teže, automatski, ali vjerujem da ćemo i mi pokazati bolju igru kako na terenu, tako i te golmanice i vjerujem da ćemo isto osigurati 2 boda.